Gambar pasal penggujung. Aku tu orang Hebrew, ku Jonah nyaut, Aku nyembah Tuhan Allah Taala ti di serega, ti ngaga tanah enggau tasik. Bup Jonah enggau Daniel 5 nerangka dua pekara ti belaban taja pia sama besukung ba gambar-gambar utai ti deka nyadi ba ujung timpuh. Nineweh nerima kangau penggesal ari nabi ti lembau lepas nya lalu selamat ari penggerusak. Babilon udah berapa kali diberi tangkan ba penggujung sida pen nulak Tuhan sereta lalu tinggang penggerusak. Sebedau timpuh penggujung panjung ti nyaris ke ngangau ngasuh berubah deka bisi, sekeda orang deka berubah baka Nineweh lalu sekeda deka keras ati Baka Babilon, lebuh Yeshua, Raha, Penyelamat datai, ni ari raban nya ke dipilih alai nuan? Gambar ari Nineweh, seruan saut ngagai jaku tangkan. Gambar ari Babilon, raban orang ti bepenusah, pengujung ti datai ngenyit, Raja Penyelamat. Gambar ari Nineweh, seruan. Laban baka Jonah ke nyadika tanda ke orang Nineweh, baka nya meh Anak Mensia deka nyadika tanda ke orang ke rebak jatuh. Taja terang amat bebida, Yeshua mandingka penelaba iya enggau penggelaman Jonah. Jonah, iya enggai ke Nineweh lalu nyelamatka iya. Tiga hari iya dalam perut ikan kategal ari dosa iya. Yeshua, iya datai lalu nyelamatka dunya ari ati iya empu. Tiga hari iya dalam kubur ketegal ari dosa kitai. Bisi pekara ke terang amat sebaka ari penggelaman Jonah enggau penggujung timpuh. Jonah nyebut pasal penengkebang, Aku nyembah Tuhan Allah Taala ti di serega ke nganga tanah enggau tasik. Kangau penggesal sida udah ngelengkaka ulah sida ke jai. Tangkan penggerusak 40 hari da agi nengeri Nineweh deka dirusak. Penggujung timpuh nyebut pasal penengkebang sembah men iya ti udah nganga serega ngaga serega tanah ka tasik enggau mata ai. Kangau penggesal ala meh Babilon di ti besai pansut ari iya kita ke nembiak aku. Tangkan penggerusak orang nya deka mega ngirup wain pengeringgat Allah Taala. Saut ngagai jaku tangkan. Orang Nineweh deka angkat sama enggau orang ke ari rebak ti jatuh lebuh hari pechara ila lalu besalahka sida, laban sida orang Nineweh udah nesal ati ke dosa sida lebuh sida ningga jaku ajar Jonah, lalu lalu jatuh utai ti besai agi ari Jonah bisi ditu. Bup Jonah semina madah ngagai kitai simpul ari jaku ajar ngagai Nineweh dalam 40 hari da agi nengeri Nineweh deka dirusak. Sambut ari orang Nineweh enggau ulah ari Jonah empu engka pekara ti nyeliaka penatai pengerusak nya. Kati ulih nyadi baka nya utai ti deka nyadi ba ajar ujan Ti penudi, kati ulih semua orang nesal lalu Tuhan enda nyadi ngerusak dunya? Mayuh orang deka nesalka penyalah tang pengerusak ti penudi nadai bepanggai ba pemutus orang ba siti rabak aja laban utai ti deka dirusak Tuhan nya penyai. Sebaka enggau nubuatan ke madahka penatai penyelamat ke nadai besiarat baka nya mega nubuatan bekaul enggau pengerusak penyai, penyai enda tau enda diketo. Gambar ari Babilon. Raban orang ti bepenusah. Nuan ngereja utai ti ngelaban Tuhan ti di serega, lalu nuan udah mai ngagai endur tu changkir enggau mangkuk ti udah ditabangka. ari rumah sembiang nuan enggau bala pemesai nuan, bala bala bini nuan enggau bala indu simpan nuan bela ngirup wain ngena changkir enggau mangkuk. Nya lalu meh muji bala petara ti digaga ari emas, pirak, temaga, besi, kayu enggau batu, petara ti enda ulih meda, enda ulih ningga, enda nemu utai. Tang nuan enda ngemesaika Allah Taala ti ngeletak nuan idup tauka mati ke ngatur semua utai ti dikereja nuan. Pengujung iya Nineweh lalu pulai baru ngagai dosa iya ke dulu lepas nya lalu tinggang tinggang pengerusak ketegal ari pengawa orang Media enggau Babilon. Enda lama lama lepas nya, Babilon lalu nyadi menua ti kering bendar. Nebukadnesar lalu nyerah diri ngagai Allah Taala sereta mujur. Tang bala peturun iya enda kering lalu tu ti ngujungka menua sida Lewi. Lebuh Daniel madah ngagai Belsasar, iya endang nemu bendar penggelaman ke udah dijasai ke Nebukadnesar, lalu iya mega sama bisi peluang ulih nemu Tuhan. Tang, iya nadai ibuhka penggelaman Nebukadnesar. Iya enggau terang ngelaban Tuhan. Iya ngena perangka rumah sembiang enggau nadai basa. Iya nyembah petara bukai ba mua Tuhan. Pekara ti nentuka penyelamat enggau penulak kitai ukai ari penemu kitai pasal Tuhan, tang ari sambut kitai ba penemu nya. Pengujung datai ngenyit, aku bejaku lalu tasik rangkai, ku aku nyebut ngagai Sairus, Nuan deka merintah ngerika aku nuan deka ngereja utai ti diasuh aku kereja nuan. Nuan deka bejaku ngasuh Jerusalem digaga baru lalu ngasuh batu pemun Rumah Sembiang ditanam. Ari Isaiah, Tuhan madah bakani nengeri Babilon deka tumbang ngambika orang Israel ulih pelepas. Iya mega nyebut orang ti deka ngereja pengawa nya. Sairus ngaga tekad ngambika Sungai Euprates langkang bala soldadu. Iya lalu nurun ngagai sungai sereta nemu nengeri nya benung rami. Malam nya Raja Belsasar menua Babilon dibunuh. Kudi ti penudi mega bisi nerangka pekara nya. Sungai Euprates rangkai laban nya nyenjaka jalai ungkup ke penatai Yeshua. Babilon jeman jatuh deka tekenyit laban nadai orang ti meda, nadai orang ti nganti Tuhan sida. Sida udah mutuska diri enggai nyembah Iya, tang deka nyembah gambar ke digaga mensia. Raha Penyelamat. Tuhan udah milih Sairus nya nyadi raha. Iya udah ngasuh Sairus ngalahka mayuh bengkah bansa. Iya ngasuh Sairus Mau muai kuasa ari bala raha, Tuhan deka muka pintu mayuh bengkah nengeri ke iya, ku Tuhan bejaka ngagai Sairus. Siti pekara ti terang amat ari nebuatan pasal Sairus laban iya disebut raha kepir ke Jeorap. Nambahka nya iya disebaka ke enggau Yeshua, Penggebun Bedus, Penyelamat orang Israel, Penggaga Rumah Sembiang. Orang ke muka lalu nadai orang ulih nutup orang ti ngasuh Tuhan dikelala. Bup Kudus orang Ibrani tempu tembu ba tu bansa Israel, ukai ba Malaki. Bup tu tembu ba jaku perintah Sairus ti ngasuh ngerika Rumah Sembiang penyanggup baru berengkah pe penatai Yeshua ke ngasuh Rumah Sembiang bemulia lalu lebih ari nyala iya deka bejadi ke rumah Sembiang ke lebih agi bimulia rumah sembiang serega. Semua tu ngasuh Sairus deka sebaka enggau saya semua utai ke ditilik pasal seduai deka nyadi magang. Ari nya kitai ulih arapka Tuhan deka ngamatka semaya Iya ti bedau nyadi. Sejarah bejaku enggau kitai sehari tu ngagai genap bansa enggau genap iku orang. Tuhan udah netapka endur sida ba perambu besai Iya. Sehari tu mensia enggau menua benung diuji ba jari Iya enggau enda ngereja utai salah. Semua nentuka nasib diri ari pilih sida empu, lalu Tuhan ari atas semua lebuh nyengkau tuju Iya. Nubuatan ke diberi aku meh ke pemadu besai udah diberi ba jaku Iya, lalu tu bisambungka rantai utai di nyadi kenyau ari timpuh belama lah Iya kelia nyentuk ngagai timpuh belama Iya ti deka datai. Lalu pekara tu mega madah ka endur kitai ba Pejalai timpuh enggau utai ke disadang deka nyadi. Semua nubuatan nya ditilih deka nyadi lalu ba timpuh jatuh ulih disidi ari lembah lembar sejarah kitai mega ulih nemu enggau bendar utai ti deka datai deka nyadi nitihka tusun iya.